Rohingya elóm torki goró. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 17 tarík, 6 mac, 2021, RLLTC-r cenelor hóborot mazé onorá kullé Rohingyare estekbal gorédar. Aziyar hóboror fúañti así aññí onorár bái Anuar. Foóila cúrut añára sai cíkacíkir morkozor hóboror surhí ókkol. Rohingya elóm, Rohingya elóm torki goró. Din din dóri ar Rohingya ókkole ar zalem ókkolor ar hórkotot mazé ar cámil óat asé. Ar zalem ókkolor ar hórkotottún ar basibálla bóliyoré Rohingya koumor kessú murubbi ókkole mehénnot gorér, ar kessú mastor ar maiyafuain mastor ókkole yó mehénnot gorónor baade nizor koumor tokbiroré bodolibálla ar sinta edde fikír gorédde eén uggúa bidiyó loi onorár muúntun házir ówa giyé. Onorá cúru lóti céc foijjonto no thani soóndo óitigele onorá buzí faribán tará kibáfe mehénnot gorédde yían. Tóile aiyí añár bidiyó wá cúru lóti céc foijjonto no thani sai zai. Añára aró cíkacíkir morkozottún tuli dóijjum, cíkacíkir morkozottún aññí kiyólla onorár muúntun fottí din házir ói, yíanor babute kessú hotáttará tulí dóra zaibou añárár fokkóttun. Tóile aiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí onorár bái Abu Saad, Kutufalong, Bangladec kemóttun. Te añára saiyúm añárár cíkacíkir morkozor torfóttun aziya 8 tarík, 6 mac, 2021-or mazé añár 1 lombor gurúfor foráfori alhamdulillah leká edde forár sáñte afor dára añára soli aiccí. Toi añára ehón alhamdulillah añára ofor dára leká edde foráre zebáfe forír ar lekír, añáráttu leká edde forár ekká cúndor lagenné ze? Bicí cúndor lagenné ze? Foitté ekká kúci lagenné ze onoráttu? Kiyá foillé añárár mother language, ibá añárár maar zuban, ibá añárár maar fonná. Tóile añára oinno oinno language ókkolor mazé forír, ehón foijjí yó, Ingrazi elóm forír, Burmese elóm forír, oinno oinno language ókkol forír. Tóile forír din óilde, ín óilde añárár maar zubanor fonná noó ze. Tóile añárár maar zubanor fonná óilde añárár murubbi ókkole bicí mehénnot edde kucíc goríyoré aní diyé dé fonná ibá zeya. Tóile ibár uore añára zeddúr fari leká edde forár mazé mehénnot goríyoré añárár bái boináin ókkol, añárár Rohingya nosól ókkol zeduggún ehón asé, muúmikká uçédde asé, iín beggúnoré zaré zikká de feçái, ze zendilla fare endilla mehénnot edde kucíc gorí, añárár fonná ibár leká edde forá, añárár zatir mukór mazé, hátor mazé, holomor mazé loizai foóñsai di fariyúm né ze, incáallah. Allah añárár báiyain beggúnoré, añár mastor báiyain beggúnoré Allah taalaye añárár nizor zatir hédmotor mazé ze leká edde forá aní diyé iín gorí zai faribólla Allah beggúnoré kobul gorí louk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Junor 5 tarík, 2021, Rohingya sentaror, Rohingya lenguecor 2 nombor sentar. Rohingya elóm torki. Hár woktót mazé aññí elan di táki, onorár muúntun nizor zuban foribálla onorá añárár dháke nombor asé, iín loi konthek goró bóli hoiyé. Boóut boóut báiyain ókkol ar konthek goré nizor zuban foribálla muúmikká ar juçi aiyé dé yían añára lot fai táki. Hás gorí honó koumottún endilla báca sára honó koum ar honó zat ar nái. Añárár tót Arkáni ar añárár tót Arkánor zobinor ar Rohingya koum añáráttunó nizor zubanoré ar cíkiyóre mukammal báfe nizor zubanor mazé Kuran edde hádisore torjuma goijjé, iínoré forón saá bóli hoi murubbi ókkole hoór ar héndilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolottunó ar mastor ókkole hoódde yían añára fúni tákir. Aññí onorár muúntun tarár fúna mozin aññí onorár muúntun ar elan gorí gorí ar táki. Héndilla onora honó ek báiyainde foitté mone hoó de óile dháke nombor asé, nomborottún kontek gorón. Hás gorí añí aiyónor mul moksód óilde añára nizor zuban foribállai, onorare hár woktót mazé dawot dibállai ar házir. Honó uggúa bái zodi héndilla nizor zuban foitté soón de óile becók fora zaibo. Añáttu cúru gorí zedún niki Rohingya zubanor mazé ar kitab ókkol torjuma goijjé, uún beggúnoré ar fora zaibo. Hár woktót mazé cíka cíkir morkozor mazé aró cúru gorí diyé ar mastori ar trenin diya. Onora honikiyé zodi mastori trenin no fon de óile cíka cíkir morkozor mazé mastori trenin dedde, eéno onora lot fai ar tákiban. Zaáte nizor koumor fuaindóre fora biccót ar búl no forafan. Honnántun ar añáre hoddúr gorí ar thana foribó, héndilla afororé hoçé ar estemal gorá foribó, aforodde ifor lagilé héndilla hondilla óibo. Zeén niki a loiyóre ar ifor loi lagilé abas hondilla neelibó, iínor babute ar mastor ókkolóre ar trenin der héndilla honnót mazé añárattún hoddúr tiyai ar hoddúr zirai fonnáre fora foribó, héndilla trenin dedde eéno asé. Onora trenin iín loibállai soón de óile dháke nombor asé, iín loi kontek gorí onora loi faribán. Hás gorí iín hoónor mul moksód óilde nizor koumor muúntun ziín niki din aiyér din iínot mazé bicí ar añdáror hálotot mikká ar dahá zar. Añára añdáror hálotot mikká ziín dahá zar iínor zodi ar fohóror hálotot aintó saidde óile honó ottót mazé ar aná no zaibo, mehénnot sára ar sinta fikir ar gorá sára. Añára zodi mehénnot no gorí boi táki de óile zeén niki añárar uore yar ageyó zendilla hórkot ókkol zalem ókkole gorí accíl, zalem baade yó oinno oinno báiyain ókkole goijjíl, héndilla hórkotoré aam bábe hár woktót mazé zari rakí dibo hoi murubbi ókkole hoódde eén asé. Ar héndilla añára iínor zodi añárar koumottún, añárar héndilla añárar zati báiyainottún homaibállai saidde óile añára hom woktót mazé homai faijjum. Bout bout báiyain ókkole zulúm goríbo nizor zuban fori biccót, ar héndilla bout bout hotá ókkol hoit fare. Zetará niki duniyait mazé túramura ar soliyedde, firi faredde manúic ókkol asé, itará muúmor zindigiré no báfe. Ar héndilla Moge ekkán hotá hoó, Moge Moge bóle báfe de, ar muúntu ziín niki din aiyér iín foijjonti, ar muúntu din iín baade ítara nosól aibó de, ítarallai foijjonti ar báfe de. Rohingya koume ar báfe bóle héndilla ze dinor gín hé dinollai ar báfa sinta goré. Héndilla añárar ziín niki ar héndilla lidar buli hoi manúic ókkole hoó de, ítara báfa hár woktót mazé ek dinollai, héndilla 1 góntallai, zetunor gínollai, hétunollai ar tará báfe. Héndilla añára héndilla báfa iínottún ar féli diyóre zeén niki héndilla añárar muúntu jenerecon aiyér de, ítarallá foijjonti añárar muúntu zeén niki añára baade zedún niki ar báiyain ókkol, añárar bóinain ókkol duniyait mazé aibó, tarálla foijjonti añárattún báfon saá buli hoi. Héndilla murubbi ókkol hoór ar insáni hókkor dhaiyóttun hár woktót mazé ar elan dedde yían asé. Tuñí honó woktót mazé báifo, eén hoitó gile tuñí baade, tuáñr fuain baade, tuáñr nati baade, tuáñr cúti baade, fottí ekzonollai tuáñttún muúmor zindigi iínoré ar thík goríyoré duniyaittún zon saá buli hoi hoódde eén asé. One honó woktót mazé endilla giyó de naiya, honó woktót mazé onor fua uggúare ar hár woktót mazé muzur didi, héndilla hár woktót mazé ar góror mazé ar ham gorá didi, héndilla duniyaittún giyó de eén becá beci hom lot fa za. Zar bafmaye, fottí uggúa bafmaye kucíc goré nizor fuain suaindóre ar héndilla cíkka ókkol ar dibálla buli. Nosíbot ar kualot no tákonor zoriya héndilla tukobbori ar fohóror zoriya bout báiyain ókkole ar fori no fare, ar héndilla zani no fare. Ar héndinor zoriya zalem ókkole añárar uore hás gorí zulúmoré fottí ottót mazé, fottí sekenot mazé, fottí góntat mazé zulúmoré jari rakí de. Añára ei jari rakédde zalem ókkolor zulúm iínoré hár woktót mazé kucíc goijjóm añárar koumottún ar mitháibálla, añárar koumottún dure goríbálla. Hás gorí añárar vidiyo zodi onora lot faiyón de óite gile dusra ek báindor hañsé foóñsaibálla kucíc goijjóm. Añárar vidiyo foóñsaibálla kucíc goijjó de óite gile onottún honó thiañ no háribo, honó thiañ no háribo. Rohingya elom dusra ek báinde Rohingya fonná foribálla ar mouka, opportunity yíanoré fai zaiba goi. Añárar vidiyoré etukkún foijjonti ar no thani soiya, ar fúnoiya, oinno ek báindoré foóñsaiya, fottí ek báindoré cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde vidiyo ókkolóre one hókkolór age faibálla buli añárar YouTube channel uwá subscribe goró. Añáráre honó kessú mocwara dito mone hoó de óite gile comment box or mazé lekí aiyón. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya elom torki goró.